Bonjour. Mo prezant momem, mo Dokter Mahaprakash Rambaran du Centre Médical du Docteur Deep Rammohun. Mo'nn fer sa katriem video la sirtou pou donn ou lasitiasion aktiel de sa viris la par rapor a so manier li atak nou. Pou bien konpran sa katriem video la, ou bizin finn fini get mo trwa premie video. Ou pou gagn tou mo bann video lor sa group Facebook ki mo finn kree la e ki mo finn met so link deryer mwa pou ou kapav zwenn sa group la. Li inportan zot zwenn sa group la parski apartir fin avril, mo bann video pou disponib selman dan sa group la. Si ou pa dan sa group la, ou pa pou gagn akse tou mo bann nouvo video. E sirtou ki biento, mo pou koumans fer osi bann video edikativ lor bann maladi pli kouran ki ena a Moris, kom diabet, ipertansion, kanser, maladi lapo, obezite, bann maladi oto-iminn, etsetera. Kifer mo pou fer sa? Parski boukou pasian a Moris al get zot medsin, e medsin la souvan pa gagn letan pou reponn zot bann kestion lor zot bann maladi, sirtou dan bann lopital. Pou zordi, mo finn prepar enn text pou ki mo pa bliye nanye de seki inportan pou mo dir ou. Osi, mo pou koz lantman pou ki ou bien konpran vreman tou sa ki mo pe dir e explike. E mo pou demann zot a sak etap itiliz zot lozik. Le bi prinsipal mo bann video, li pa pou ki ou aval informasion san ou prop analiz de sa ki mo pe dir. Se bann video edikativ kot nou etidie e apre nou analize. An kreol, nou dir pou ki nou pa mor kouyon. Donk, dan sa katriem video la, mo pou koz lor sertenn sitiasion grav ki bizin regle de fason irzan. Deziem, kouma bizin fer enn vre konfinnman. Trwaziem, kouma fer ouvertir bann komers, sirtou bann sipermarse. Katriem, kouma bizin protez bann dimoun aze ek lezot dimoun vilnerab. Ek sertin pwin, sinkiemman, sertin pwin deklersisman lor mo bann trwa premie video. Premie problem irzan a regle. Kouma mo ti signale dan mo trwaziem video, ena aktielman boukou pasian avek lezot maladi ki pe neglize. Boukou parmi sa bann malad la, apre ki zot finn ekout mo trwaziem video, zot pa finn ezite pou rant an kontak avek mwa par Messenger, telefonn ou WhatsApp pou expoz mwa zot problem medikal. Mo finn etidie zot ka e mo finn regle zot problem. Dan sertin ka, mo finn mem bizin fer kiksoz ki zame mo'nn fer avan, me vi lirzans, mo finn bizin fer li, se kot mo'nn bizin fer preskripsion lor telefonn, e mo'nn parfwa bizin mem telefonn farmasien pou donn pasian medikaman ki ti indispansab vi sitiasion malad la, maladi ki zot ti ena. Boukou finn dir mwa ki zot pena kas pou al klinik. E lezot finn dir mwa ki swa zot pe gagn per pou al lopital, swa lopital finn ranvway zot randevou e zot pa pe gagn tretman ki bizin. Sa bann pasian la, si pa tret zot kouma bizin, zot pou mor de zot maladi avan mem ki korona frol ar zot. Donk, an premie lie, mo demann zot pa ezite telefonn zot medsin ou al lopital pou napa mank zot tretman. Fode pa zot ezite pou apel zot medsin. Medsin la so devwar sa. Li'nn fer serman Ipokrat pou ed zot dan bann moman difisil. Donk, pa ezite enn segonn, apel zot medsin. E si malgre sa ou pa'nn reisi gagn ou medsin, pou enn rezon kelkonk, ou bizin pa ezite, ou rant an kontak avek mwa. Mo pou ed ou. Ou pa bizin per mwa, mo pa resanble enn mons. Mo pou ed ou, e mo pou ed ou gratwitman. Mo pa pou koz larzan ditou avek ou. Deziem problem irzan a regle, e ekout sa bien, li konsern viris la limem. Si ou konpran sa, ou pou konpran tou sa lor sa maladi la. Mo pa pou montre mwa pesimis, ni mo anvi fer ou per, me li mo devwar pou pa kasiet informasion ar ou, parski pou konbat sa viris la, ou bizin konn absoliman tou lor li. So bann febles kom so bann lafors, kouma mo ti dir dan mo trwaziem video. Nou rekoz sa bann lafors la avan. Dan mo trwaziem video, pardon, mo ti dir ou ki li enn viris iper intelizan. Mintnan, mo kapav dir ou ki, anfet, li enn viris siper, iper intelizan. Anplis de sa, lalis wit stratezi ki viris la ena pou atak nou, kouma mo ti dir dan mo trwaziem video, bann dernie resers finn montre ki sa viris la ena enn zarm foudwayan. Sa zarm la, se lefet ki si li infekte ou enn premie fwa e ou'nn geri, li kapav reatak ou enn deziem, trwaziem e konbien de fwa li anvi apre. Kifer sa? Pou de rezon. Premie rezon, kan viris la finn atak ou enn premie fwa, normalman nou sistem iminiter, spesifikman kont sa viris la, kontign protez ou kont enn lot atak par sa mem viris la. Les mwa explik sa par enn exanp. Swiv bien. Imazinn enn lakaz ki ena 10 lafenet. Sak lafenet so form diferan. Enn kare, enn lot ron, enn lot triangiler, enn lot exagonal, et cetera. Mintnan, ou dan ou lakaz, viris la pe pas par lafenet pou atak ou. Enn viris kare kapav pas par lafenet kare selman pou atak ou. Si ou sistem iminiter for, swa li ti deza for, oubien ou'nn fer li vinn for an swivan mo bann instriksion ki mo finn done dan mo trwaziem video. Donk, si ou sistem iminiter for, ou pou kapav, pardon, ferm sa lafenet la kare la atan, e viris la pou tap ek sa lafenet ferme la, li mor enn sel kou. Normalman, sa lafenet kare la pou res ferme pou toultan, e okenn viris kare nepli pou kapav rant par sa lafenet la pou reatak ou. Donk, savedir ki ou'nn protez ou avi kont sa viris kare la. Sa senario la, li vre pou bann viris kouma larouzol, larubeol, et cetera. Setadir, enn fwa li'nn atak ou, li pa pou kapav, pardon, reatak ou enn deziem fwa dan ou lavi, parski sa lafenet kare la pou res aster la ferme tout lavi. Ziska prezan, nou ti krwar ki sa viris korona la, li kouma sa viris larouzol la ou rubeol la. Me anfet, non. Bann dernie resers finn montre ki enn fwa enn viris korona, apel li kare, finn atak ou, e ou finn reisi ferm lafenet kare la atan, e viris la inn mor, dan boukou de ka, sa viris kare la kapav reatak ou. Tou sinpleman parski sa lafenet kare ki ou ti ferme la e ki ti touy viris la, apre kelke mwa, li'nn reouver par limem e viris korona kare la kapav rerant par sa mem lafenet kare la e reatak ou enn deziem fwa, trwaziem fwa, et cetera. Konklizion, viris korona, li kapav atak ou enn fwa, de fwa, trwa fwa, konbien fwa li anvi. Mintnan, ki deziem rezon ki ena ki fer ki viris korona la kapav reatak nou enn deziem, trwaziem fwa e konbien fwa li anvi apre? Mo pou explik sa an prenan sa mem exanp, sa lakaz ek so 10 lafenet de form diferan, ou rapel ou enn kare, enn ron, et cetera. Donk, viris korona kare atak ou par lafenet kare. Ou ferm lafenet la atan, viris la mor. Me viris la anvi reatak ou. Li'nn gagn lord pou touy ou, donk li pa pou les ou trankil. Ki li fer alor? Li sanz so form. Li ti kare, li sanz li, li fer li vinn ron. E li pas par lafenet ron la. Li atak ou, e ainsi de suite pou bann lezot form lafenet. Li kapav a sak fwa pran enn form diferan, pas par enn form lafenet diferan e atak ou. Kan viris la sanz form, samem ki apel mitasion. E samem ki mo ti pe rod dir dan mo trwaziem video, kan mo ti dir ki, si ou'nn gagn enn zarm kont enn so bann zarm, li sanz tre vit so zarm, setadir li sanz so form, kont lakel ou pa ankor ena zarm. Donk, nou trouve ki sa viris la ankor pli danzere ki nou ti pe krwar odebi. Parski li kapav atak nou plizier fwa par diferan stratezi, ki mo fek explike. E sa vedir osi ki sa viris la telman sanz form ki li amenn enn lot move nouvel. Sa move nouvel la, se ki li pa pou posib gagn enn vaksin kont sa viris la. Kifer? Parski sa vedir ki ou pou bizin enn vaksin kont sak form ki viris la sanze. Si li ena 10 form e li sanz form toule 3 mwa, sa vedir ki pou bizin fer 10 kalite vaksin toule 3 mwa kont enn sel viris. E sa, li pa posib. Bann toksinn ki ena dan sa bann vaksin la mem pou fini afebli ou. Se pou lemem rezon ki zame finn reisi gagn enn vaksin kont viris sida, ki pe infekte dimoun depi plis ki 40 an. Donk, sa viris korona la, so bann stratezi resanble bann stratezi viris sida. Enn lot lafors sa viris la, se sa ki mo ti dir dan mo trwaziem video, ki viris la, li degize, li vini kouma espion. Sa vedir kwa? Sa vedir ki viris la, li kasiet kouma enn espion dan bann dimoun ki zame pou ena okenn sintom. Samem ki apel bann porter sin. Donk, kom sa bann dimoun la pena sintom, nou pa pou mefie zot, e la viris la kontaminn bann lezot dimoun pli fasilman san ou mefie. Dan mo trwaziem video, mo ti dir, dapre mo kalkil, mo estime ki ena pa mwin ki 50 000 dimoun infekte. Les mo explik ou kouma mo'nn fer sa kalkil la. Anfet, li tre sinp. Nou get problem la alanver. Imazine ki ena vreman 50 000 dimoun infekte e 95 % parmi zot, li kapav inpe mwins, li kapav 80 % parmi zot, bann porter sin. Setadir, kouma mo'nn fek dir, ki zot pa malad, zot pena sintom e zame zot pou ena sintom. Me zot kapav kanmem kontaminn lezot dimoun. E si avek sa, nou fer 300 tes par zour e nou gagn zero pozitif, eski sa pou dir nou ki ena 50 000 ka infekte? Ebien, tou sinpleman, sa bann 300 tes la finn fer lor enn group dimoun ki ti negatif. An enn mo, konpran bien sa ki mo pou dir. Si mo'nn al lapes, mo pa'nn gagn pwason, eski sa vedir ki pena pwason dan lamer? Konpran ki mo pe dir. Donk, enn sinp kalkil de proporsion ki zanfan aprann fer dan siziem pou donn nou lakantite dimoun infekte. Ziska prezan, lor 800 dimoun ki finn teste, finn ena 324 dimoun pozitif. Me si teorikman nou teste tout lapopilasion de 1,3 milion dan enn zour, nou fer enn sinp proporsion, nou trouve ki pou ena 324 divize par 8000 miltipliye par 1,3 milion, li fer ou 52 650 ka pozitif. E parmi zot, ena 95 a 80 % porter sin. Alor, dimoun demande kifer ena selman nef mor ziska prezan. Alor la, ekout bien. Ena de rezon posib pou sa. Swa nou ankor o debi premie vag epidemi la, swa li pou bon pou nou ki nou klima so pe kapav afebli viris la. Swa ena enn rapor ant le de, setadir nou klima so finn afebli viris la, ki donk pe donn nou enn premie vag ki ralanti. Me sa pa vedir viris la pa pe vini. Remarke ki, anfet, premie vag an Sinn ti dir omwin 5 mwa. Remarke ki dan nef ka ki mor, se swa bann ka kot viris la ti fek rant Moris, donk viris la ti ankor for, swa bann ka dimoun aze, kot so sistem iminiter pli feb. Zisteman, nou koz mintnan febles prinsipal sa viris la. Anplis de sa ki mo'nn dir dan mo trwaziem video lor febles sa viris la, ki fede li servi nou pou li gagn so lafors, ena enn lot febles ki nou kapav explwate kont li, se ke sa viris la, li per lasaler. Premierman, kouma mo'nn fek dir, nou klima so pe kapav afebli li. E dezieman, nou kapav servi lasaler expreseman pou touy li. Dan mo premie video, mo finn dir ki li initil e mem parfwa ki nou e mem parfwa pa pridan, ki nou met bann prodwi nou'nn aste dan karantenn. Li pa pridan parski ziska ler pankor kone exakteman komie letan viris la kapav res lor bann obze, metal, plastik, fri, legim, dibwa, etsetera. Li kapav, kouma finn dir o debi, ant 3 e 15 er-tan. Me li kapav boukou plis ki sa. Personn pa kone, sirtou a Moris, kot nou klima diferan. Donk, kom viris la per lasaler, nou ena de solision. Swa nou servi enn hair dryer, plis ki 60 degre, pou touy tou viris ki kapav ena lor bann prodwi la. Swa nou pas bann prodwi la rapidman, par exanp, kelke segonn, lor dife enn four. Me an fezan atansion ki ou pa bril ou, ni ou lame, ni ou linz. E pou fri e legim, sirtou pa lav ek savon. Ou kapav sov zot osi, ou kapav, pardon, ou kapav sov zot osi rapidman avek hair dryer ou dezinfekte zot avek enn solision dilie de dilo oksizene, de grad alimanter, pardon, de preferans. Ena dimoun servi bikarbonat, li pa bon, parski zame finn prouve ki bikarbonat touy viris. Deziem topik, kouma bizin fer enn vre konfinnman. Enn konfinnman, se enn konfinnman. Sa ki mo pe trouve aktielman, se parey kouma dir pena konfinnman ditou. Apar bann magazin ki dan 90% de ka ferme, dimoun pe promne libreman lor sime e lapolis pa pe dir zot nanye. E zot loto pe roule libreman san okenn kontrol. Avek enn sitiasion koumsa, viris la pe pran de lanpler sounwazman. E kan li pou koumans touye, li pa pou ena pitie. E anplis, dan sipermarse, mo'nn trouve ki ena ankor trwa dimoun lor 10 ki met mask anba nene. Sa pa servi nanye e zot pa ankor finn konpran sa. Zot bizin reget mo premie video pou kone kouma fer prevansion korekteman. Mintnan, si dimoun pe promne libreman lor sime an plin period konfinnman, kisannla so fot sa? Antouka, se pa fot sa bann dimoun la sa. Mo les zot reflesir lor la. Trwaziem topik, kouma fer ouvertir bann komers, sirtou bann sipermarse. Li pa bizin kouma pe fer aster la. Kan pe donn enn permi pou ouver enn komers, sa pa vedir ki li enn permi pou anpes sa viris la rant dan komers la. Viris la, li partou, ou permi ou pa. Donk, ki bizin fer? Kouma mo'nn dir dan mo deziem video, lintere lasante dimoun boukou pli inportan ki lintere finansie. Ki servi ou, ki serti ou pe rod gagn kas, kan ou pe mor enn ti mama apre? Pei so ekonomi li inportan, wi, me pa pli inportan ki lasante nou pep. Tou komers ti bizin res ferme, ensi ki tou biro. E kot kapav, tou komann prodwi ti bizin fer online ek livrezon a domisil. E biensir, avek tou bann prekosion de prevansion neseser, kouma mo finn explike dan mo premie video. Pou biro, kot kapav, se zisteman enn lokazion pou nou aprann met anplas enn sistem travay depi lakaz. Dan bann lezot ka, ankadreman e ed finansie dan sa period difisil la ti bizin proporsione pou zot. Konklizion, si konfinnman pe kontign kouma pe fer aster la, sitiasion pou katastrofik a Moris. Katriem topik, kouma bizin protez bann dimoun aze ek lezot dimoun vilnerab. Kouma mo'nn dir dan mo deziem video, bann dimoun vilnerab, se pa selman bann dimoun aze, me osi bann dimoun ki ena bann maladi asosie kom diabet, ipertansion, kanser, maladi otoimin, lasm, maladi pilmoner, etsetera. E osi bann dimoun ki pran tou kalite medikaman bonavini e an gran kantite. Laz, maladi asosie e medikaman, sa trwa zafer la bes drastikman lafors nou sistem iminiter. Pa bliye sa. Se pou sa ki nou pe trouv boukou mor an Amerik, an Frans e an Itali. Se zisteman le trwa pei omond kot dimoun servi plis medikaman. E sa bes zot sistem iminiter e fer zot vinn tre vilnerab a sa viris la. An zeneral, Pli ou pran medikaman bonavini ki pa indispansab, pli ou sistem iminiter pou afebli. Konklizion, tou bann dimoun dit vilnerab bizin evit tou kontak avek sa viris la. Ek tre inportan, zot bizin ranforsi zot sistem iminiter le pli vit posib avek bann instriksion ki mo finn done dan mo trwaziem video. Sinkiem topik, sertin pwin deklersisman lor mo bann trwa premie video. Premie pwin, pou lemoman, pena okenn medikaman ki finn montre so efikasite kont korona. Idroksiklorokinn, azitromisinn, etsetera, pa'nn demontre ki zot efikas. E avek bann efe toksik ki zot ena, zot kapav pli danzere ki protez ou. E ena enn profeser an Frans ki apel profeser Raoult, li finn teste sa bann medikaman la san okenn ankadreman siantifik lor bann pasian ki de tout fason ti pou geri san sa bann medikaman la. So letid fose e dimoun pe galoup deryer sa bann medikaman la san konpran danze ki zot reprezante. Se plito Big Pharma ki pe fer larzan. Deziem pwin, dan mo deziem video, mo ti koz lor kan bizin fer dekonfinnman. Ena ankor pa finn konpran e pe galoup deryer larzan. Dekonfinnman bizin fer zis apre le plato ou pik sa vag epidemi la. E pa pou le 4 me ki pou ariv sa. Mo estime ki a Moris sa pou ariv ver zin, zilye, setadir an iver. Viris la per lasaler, me li kontan freser. E nou pou trouve kouma epidemi la paret bien ralanti. Nou pe trouve sa kot nou, kan ena saler. E pa epidemi la, e pa bliye, pardon, ki premie vag an Sinn ti dir 5 mwa. Moris selman 2 mwa la. E deziem vag an Sinn finn fek pwint so nene, kouma mo ti prevwar. Trwaziem pwin, eski kan pou ena dekonfinnman, eski bizin anvway zanfan lekol? Dan mo deziem video, mo'nn dir ki mem si zanfan, an zeneral, zot iminite for, pa bizin anvoy zot lekol pou le konfor psikolozik bann paran. Okontrer, ti bizin profit sa lokazion la, devlop enn sistem edikasion online. Katriem pwin, sa tes PCR la. Kifer pou teste korona la? Kifer pou reteste korona la? Dan 30% de ka, so rezilta fose. Pa parski tes la pa bon, non. Tes la bon li. Kifer alor? Ena trwa rezon pou sa. Premierman, dimoun ki'nn fer prelevman la finn mal fer li. Dezieman, prelevman la finn bien fer, me kan li fer prelevman la, kan li fer prelevman la, viris la ti nepli dan so lagorz ou so narinn, me dan so poumon ou ayer. Trwazieman, prelevman la finn bien fer, me viris la finn fini sanz so form, kouma mo ti explike o debi sa video la. Donk, dan tou le trwa ka, tes la ti kapav pozitif, me li finn montre negatif. Donk, kan enn tes montre negatif, li pa forseman negatif. Sinkiem pwin, li konsern mo trwaziem video, an se ki konsern toksinn ki nou servi e ki pe detrir lanatir, pestisid, erbisid, lesans, prodwi netwayaz, etsetera. Li devwar tou sitwayin pou lit kont sa, pestisid, erbisid, prodwi kom misie Malprop, etsetera. Nou bizin koumanse par napa servi zot. Nou bizin, an kelke sort, retourn kouma lom primitif ti pe viv. Pran lexanp lor zot pou diminie koler lanatir. Siziem pwin, enn dimoun finn ekrir mwa pou dir mwa ki bizin trouv enn bidze pou netway Moris. Pou koumadir diminie lanatir so koler. Li bon, me problem la, li pli profon ki sa. Lanatir so lalwa pa mars koumsa. Li sirtou enn problem o nivo individiel. Sak dimoun individielman bizin partisip ladan. Fode pa nou rod kouyonn lanatir. Mo pa pe resit Labib ar ou la. Me mo pe dir ou kouma lanatir so lalwa ete. Tou kom nou ena lalwa Newton, li parey, mem kalite lalwa sa. Mo'nn fer boukou de resers e dobservasion lor la depi dezane. Setiem pwin, Dan mo trwaziem video, mo'nn dir ki pou lanatir, tou lespes lor later parey. Dimoun, zanimo, plant, tou parey ozie de lanatir. Me kifer zanimo, kan li trouv dimoun, li bizin sove? Enn lisien trouv nou, li sove. Enn sat trouv nou, li sove. Enn zwazo trouv nou, li sove. Enn lezar trouv nou, li sove. Tou saki trouv nou, li nek sove mem. Ki koumsa dimoun finn vinn bann mons, dimoun finn koloniz later e li pa donn lezot pou respire. Dimoun fer koumadir later la ti fer inikman pou li tousel sa. Mo demann zot tou sinpleman reflesi lor la. Pou termine, mo insiste pou dir ki sel zarm efikas e natirel ki existe pou touy sa viris la, se nou prop sistem iminiter. Reget mo trwa video pou kone kouma fer ou sistem iminiter vinn tre for e sa konpran sirtou bann dimoun vilnerab. E pa bliye fer omwin enn bonn aksion par zour. Prosenn etap a Moris, li'nn vinn extrememan irzan ki fer omwin 20 000 tes par zour e pli vit ki posib. Mo pa pou montre mwa pesimis, me dan sa trwaziem ger mondial la, ni Trump, ni Macron, ni Profeser Raoult, ni lasians de 2020 pa pou kapav fer kiksoz, gran soz, pardon, kont sa viris la. Mo pou demann ou koumans explwat ou zardin e koumans fer plantasion fri ek legim. Ou pou konpran kifer. Mo terminn isi, mo espere ki ou finn konpran lesansiel sa mesaz la. Dan leka kontrer, reget sa video la otan de fwa ki neseser, parski li tre inportan ki ou protez ou e ki ou protez anmemtan bann lezot dimoun. Mo demann ou osi, an esanz ki ou partaz sa video la e a ou bann kamarad, pou ki sa mesaz la tre inportan la pou ekoute par enn maximum dimoun, dan zot prop intere, dan lintere tou dimoun. E si ou ena kiksoz ki ou touzour pa finn konpran, ou si ou ena kestion pou lekel mo pa finn ankor donn repons dan mo kat video, ou kapav san ezitasion apel mwa lor mo portab o 5889 63 65. Mo kapav osi anvway ou enn kopi sa text la an PDF si li mie pou ou. Mo pou koz dan mo sinkiem video lor etap par etap ki bizin fer pou enn dekonfinnman dan lintere tou sitwayin. Deziem, kouma kapav fer enn sistem efikas dedikasion online. Trwaziem, e kouma met an pratik bann etap pou ranforsi ou sistem iminiter. Mo rapel zot ki o moman ki mo pe koz ar zot, le port de mask dan bann landrwa piblik finn vinn obligatwar an Chine e an Frans dan bann transpor. Silvouple, met zot mask an piblik, mem si li pa ankor obligatwar a Moris. Lor la, mersi pou zot atansion. A la prosenn video. Mersi.